majko moja, ubila te munja. Na mene je oborena sumnja, da kod mene dolaze komiti. Ja to htio nijesam otkriti, nit primiti cesarevo blago. Ej, neću, majko, i nije mi drago, jer sam voli u taru skočiti, no poštenje svoje unovčiti. A Rđa je dokazala nakon da sam bio s vođama ustanka, zato, majko, nećeš me poznati, od mene se nema šta kopati, jer je moje lice nagrđeno, a desno mi oko izvađeno. Previjene mi noge i ruke, grdne su me savladale muke, a nemam tijela da bih mogao sjesti, zuba nemam da bih mogao jesti, grla nemam da bih mogao zvati, nogu nemam da bih mogao stati, ali vjeruj, moja majko mila, ima neka nevidljiva sila, kao neko nadprirodno biće, ili je stiglo predsmrtno otkriće, il obilić pokraj mene sjedi, il duhočin ispred mene lebdi, te me hrabre i te me krijepe, ej, dok me muče pogani slijepe. Ali to nije nijedno po redu, nego tvrda vjera u pobjedu, bez koje bi bilo nemoguće trpjet ove muke vapijuće i 3 dana živjet na raspeće, za koje se vjerovati neće, da su ljudi 20. vijeka živa pekli na vatri čovjeka. Naći ćeš me jadna i žalosna, ali opet srećna i ponosna, ej, što izdržah muke za kajduke.